Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Słonecznej Farmy. Tak jak obiecałem, dzisiaj powiem Wam, dlaczego środkowa Portugalia, gdzie kupiliśmy farmę, ile za nią zapłaciliśmy. No więc dlaczego środkowa Portugalia? Dlatego, że nie chcieliśmy jechać za bardzo na południe do Algarve, tam gdzie jest za gorąco. Byliśmy tam latem, tam jest bardzo gorąco. Tutaj też jest gorąco, ale w centralnej Portugalii ten klimat jest taki umiarkowany pomiędzy gorącą częścią południową i bardziej północną częścią, tam w stronę Porto, a my jesteśmy po środku, w okolicach Castelo Branco. Nie będę ukrywał, że duży wpływ na nasz wybór miało też to, że oglądaliśmy filmy innych youtuberów, zwłaszcza angielskich, Indie Project na przykład, i bardzo dużo Anglików na przykład tutaj tą centralną Portugalię już wybrało, dlatego też, że są niższe ceny niż na przykład na wybrzeżu. My na przykład nie mieliśmy aż takiego ciśnienia, żeby być na wybrzeżu, bo mieszkaliśmy w Anglii Południowej, w Dorset, 18 lat, także wiemy, co to jest mieszkać nad morzem. Jest fajnie, czasami pójdziesz, ale tu jest 2 godziny do morza stąd. Z reguły jest tak, że mieszkasz nad tym morzem, a nigdy na nie nie chodzisz, i tak było z nami. Dlatego wybraliśmy tu tą tańszą okolicę, bliżej granicy Hiszpanii. Stąd jest 30 minut do granicy Hiszpanii. Z naszej farmy mamy 40 minut do większego miasta, to jest Castelo Branco. I jak już widzicie za mną, tak wygląda ta farma. Jest to 1,8 hektara. I teraz przerwę i pokażę Wam wstawkę, jak wyglądało to, jak to kupiliśmy. Także oglądajcie i do zobaczenia za chwilę. Ok, witam z powrotem. Także jak widzieliście, wszystko było zarośnięte dużymi krzakami. Mieliśmy farmera tutaj, sąsiada, który nam to wielkim ciągnikiem wszystko powyrywał, a teraz resztę jakby my tym małym ciągniczkiem, który jest tam za mną,
wyrywamy i powoli, jak widzicie, powoli doprowadzamy ją do stanu, żeby zasiać trawkę, posadzić drzewka. Farma jest jakby projektem, bo jak widzicie nie ma na niej drzew. Była to kiedyś winnica, ale farmer dostał dotacje z Unii Europejskiej i jakby zlikwidował wszystkie te winnice, stąd powyrywał i dostawał pieniądze z Unii. Dlatego tak to wygląda, jest pusto. Tutaj widzicie, zrobiliśmy drogę już, miejsca na kampery, jest doprowadzona woda. Także powoli będziemy z tego robić takie miejsce, że może dla kamperów po prostu. Ktoś przyjedzie, stanie. W taki sposób będziemy coś tam zarabiać sobie powoli. No więc tak, po kolei. Przyjechaliśmy do Portugalii, pozwiedzaliśmy, jakby zjechaliśmy całym wybrzeżem, całą Portugalię. Później zajechaliśmy do Castelo. W międzyczasie ogłosiłem się na grupie, czy są tu jacyś Polacy. Odezwali się do mnie para Polaków, z którymi się spotkaliśmy. Trochę nam powiedzieli co i jak. Później poznaliśmy się z Holendrami, którzy dali nam też kontakt do adwokata tutaj, którego większość foreignerów, Anglików, Niemców używa. Liliana, pozdrawiamy. Bez adwokata raczej tutaj nie proponuję robienia niczego, bo pomimo, że jakby to powiedzieć, Portugalczycy, jeżeli będą widzieć, że mogą Cię wykorzystać, to Cię po prostu agencja wykorzysta. W jaki sposób wykorzysta? Chodzi, że oni widzą, że jeżeli mogą, to wcisną Ci coś, co nie do końca jest nie, że nielegalne, tylko jakby nie do końca wszystko jest prawnie jakby rozwiązane. Tak było z nami, że była super farma, znaleźliśmy cudowną farmę, tak samo z widokiem tutaj za mną na Monsanto, trochę dalej. Farma była przepiękna, z drzewami korkowymi, takimi już praktycznie gotowa. Jeden taras miała nasadzenie jakichś warzyw, owoców, fajnie, trochę niżej, ze studnią, ze stawem. Drugi taras miała z takimi drzewami korkowymi, 2 bramy z 2 wjazdów, też był taki domek na niej. Cena była odpowiednia. Ale co się okazało? Powiedzieli nam, nie potrzebujecie adwokata. My wiadomo, adwokata wzięliśmy i od razu adwokat powiedział, nie bierzcie tego, bo jest 2 właścicieli i będziecie mieli problem, bo jakby zapłacicie jednemu bratu, to było 2 braci, zapłacicie bratu, później drugi brat przyjdzie, on jest też wpisany tam i będzie chciał jakby drugą połowę od was. No i pomimo, że było to piękne, oni się między sobą by nie dogadali, każdy z nich chciał tą samą sumę, także nas nie było stać, żeby zapłacić podwójnie tą sumę i zrezygnowaliśmy. No ale gdyby nie adwokat, byśmy to pewnie wzięli i później by się okazało, że jest 2 właścicieli. Także zawsze tutaj, oczywiście agencja powiedziała, że nie ma o tym pojęcia, że nic o tym nie wiedzieli. Nie wiem, nie jest mi to oceniać. Na szczęście wzięliśmy adwokata, dalej korzystaliśmy z tej agencji, ponieważ mieli najlepsze oferty, najwięcej mieli ofert i naprawdę super, jakby nie mamy co na nich narzekać, bo pięknie jakby wszystko załatwili. Wszystkie inne agencje te YouTube'owe nas zlały, poszliśmy do nich, wciskali nam dużo wyższą cenę, a tutaj jakby Portugalczycy zawsze będą chcieli wam, jakby mówicie, że chcecie 20 000, 30 000, oni zawsze wam chcą 50, 60, 100 000, bo zawsze myślą, że ktoś przyjeżdża z zagranicy i po prostu ma dużo pieniędzy i wyda więcej, tak? Także jeżeli chcecie, musicie im, pomimo że im powiecie, że szukacie na przykład coś z łatwym dojazdem, coś w tej cenie, oni i tak pomimo tego będą wam pokazywali rzeczy, które nie chcieliście. I musicie im cały czas powtarzać, że szukacie czegoś z łatwym dojazdem.
Następna sprawa, bardzo fajnie, że my na przykład szukaliśmy zimą, gdzie padały deszcze, bo to co latem Wam się wydaje piękne, cudowne, dojazd super, polną drogą, zimą jest, no bez terenówki nie wiedziecie tam, a już campervanem nie ma szans. Dlatego jeżeli chcecie coś z dobrym dojazdem, polecam szukanie zimą, gdzie padają deszcze i zupełnie to inaczej wygląda niż latem, bo latem jest wszystko wyschnięte na beton, wszędzie prawie dojedziecie, a zimą czasami okazuje się, że tam gdzie była droga jest rzeka. Także naprawdę lepiej polecam zawsze sprawdzić, jak to wygląda zimą. Agencja zachowała się super, bo było to na zasadzie, że wybraliśmy na przykład 5 tych farm, wsiadaliśmy z gościem do jeepa, pyk, jechaliśmy od rana i tak samo następna rzecz. Jeździliśmy tym jeepem od rana, zero klimatyzacji w jeepie, uwierzcie mi, to była zima i było 20 parę stopni czasami. Także nie wyobrażam sobie jeżdżenie latem tym jeepem bez klimy, gdzie tu nawet od rana już nie idzie wytrzymać. Także to następny plus na tym, żeby szukać zimą. Zimą powiedzmy październik, listopad, grudzień, styczeń. To są najlepsze jakby miesiące moim zdaniem do szukania tutaj czegokolwiek. I teraz tak. Szukanie zajęło nam miesiąc. Był ten jeden niewypał, co było 2 braci właścicieli i później trafiliśmy na tą. Widzieliśmy, że jakby stoi to długo. Cena wywoławcza była 40 000 euro. Wiedzieliśmy, że stoi to dosyć długo. Jakby w Portugalii jest tak, że jak ta cena jest dosyć niska, są tu farmy za 15, za 20, to na przykład no lepiej nie targować się tak, że walicie 10 000 niżej, no bo to jest dla nich obraza, bo te ceny już są bardzo niskie. Przy cenie 40 my stwierdziliśmy, że po prostu stoi to dosyć długo. Powiedzieliśmy, że 35 to jest nasza cena, nie będziemy się targować. Nie zależało nam, po prostu stwierdziliśmy, że będziemy szukać dalej, w razie czego zaoferowaliśmy 35. Oferta została przyjęta. Wiedzieliśmy, że jest to projekt, bo dla dużo osób po prostu brak drzew, to, że jest to przy głównej ulicy, to już był minus. Dla nas to jest jakby plus do tego, co chcemy tu zrobić. Dla campervanów jest to plus, bo jest łatwy wjazd od ulicy. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj przejdziemy się po tej farmie. Także zaczynamy od samego końca. To jest tył naszej farmy. I tutaj już zrobiliśmy tą drogę. Widzieliście na pewno na dronie. Tutaj tej drogi nic tutaj nie było. To wszystko zrobił nam Frank Koparką, Holender, którego wszyscy polecali. Też go polecamy. Frank the Digger ma stronę na Facebooku, ale operuje tylko okolice Castelo Branco, centralna Portugalia. Gościu super, naprawdę piękną robotę zrobił. Nawieźliśmy tego tucznia, żeby to wszystko utwardzić, zrobić te stanowiska, doprowadzić wodę. Tutaj są rury, trzeba pozakładać krany. Na posiadłości mamy 3 studnie, to znaczy właściwie 2 studnie. Mamy 2 studnie i jeden taki mały stawik. Jest tu blisko, widzicie, przy głównej ulicy są słupy z prądem. Przez posesję też przebiega jeden słup tutaj. Ale są przy samej posesji też słupy z prądem. Cała posesja jest otoczona murem kamiennym wzdłuż. Jest taki metrowy murek kamienny. Na środku stoi domek, który ma około 50 metrów. Domek pokażę Wam innym razem, na razie pokażę Wam farmę. Dach jest do wymiany, bo zacieka, na brzegach jest źle położony, poza tym nie ma membrany. Musi być cały zdjęty, położone tam batony, membrana od nowa.
krwi raczej nie będziemy na razie kładli. Musimy trochę oszczędzać, także będzie chyba blachodachówka z membraną, ale to Wam pokażę później. Na razie wstawiliśmy okna, drzwi i mieszkamy w karawanie, którego ściągnęliśmy z Holandii razem z Fordem Transitem. To też już jest historia na inny odcinek. Mieliśmy campervana, który był na angielskich rejestracjach, dlatego zabraliśmy go do Anglii do sprzedaży. Wróciliśmy przez Holandię, wzięliśmy Transita i przyczepę, w której mieszkamy teraz. Mamy na niej solary, także prąd mamy wodę ze studni, pompą ciągniemy. Tutaj jest rów wykopany do studni, żeby ciągnąć wodę do tego podłączenia. Także to jest ta pierwsza studnia tutaj. Widzicie, tak naprawdę wszystko jest puste, nie ma żadnych, drzewka są tylko naokoło, po środku nie ma żadnych drzewek, ale będziemy to sadzić dopiero październik, listopad, czyli po lecie, żeby się zakorzeniło, przyjęło. Chcemy posadzić pełno oliwek, drzew pomarańczowych, cytryny, ale to wszystko mówię po lecie, ponieważ teraz jest za gorąco i trzeba byłoby to nocno podlewać i większość osób nam odradza, ponieważ mówi, że musi się to zakorzenić. Także na razie sobie damy spokój z sadzeniem drzew. Tu jest nasza pierwsza studnia. Jest około 4 metry głębokości. Wypompowałem z niej 5000 litrów do zbiornika do szamba, które zakopaliśmy. 5000 litrów szambo. I woda jest fajnie, bo widać, że jest podskórna woda. W ciągu paru dni wróciło do stanu, który wypompowałem. Chcę ją przykryć, żeby była zabezpieczona od słońca. Zrobimy tu taki fajny, wielki dekiel, a później z czasem może wymurujemy po prostu wyżej i zrobimy pokrywę. Tutaj w tym rogu, także widzieliśmy, przyszliśmy z tamtego rogu i tutaj w tym rogu jest taki mały stawik, w którym też podobno woda jest cały rok, co jest ważne tutaj. Jak kupujecie, zawsze bardzo ważne w Portugalii, żeby była woda na farmie. Woda jest tu wszystkim. Także tutaj jest ten stawik, trochę jest mętny taki, bo Frank tam to kopał, oczyszczał, zakopywał wszystkie śmieci. Także musi się trochę przefiltrować. Tutaj będziemy też sadzić różne bambusy, inne rzeczy naokoło stawiku, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Zrobię tutaj może taki pomostek. A tu wzdłuż całego muru chcemy posadzić żywopłot, żeby się odgrodzić od głównej ulicy. To jest taka środkowa trasa do Hiszpanii. Dużo karawanów, dużo motorów tu przejeżdża. Nie ma tu aż takiego dużego ruchu, ale jednak ten hałas, jak widzicie, gdzie zobaczcie, ciężarówka przejeżdża. Także hałas jest, trzeba ten żywopłot posadzić, żeby taką prywatność mieć. Tu widzicie, drzewo za blisko wypchało te kamienie z muru. Także tu wszędzie wzdłuż posadzimy żywopłot. Tutaj zrobiłem taki parking, który będzie dla samochodów, dla motorów, bo też chcemy zrobić jakby, żeby dla motorów było, żeby można stanąć. Wybuduję tutaj prysznice i toalety, to jest moje następne zadanie. Tutaj będę budował pomiędzy studnią a domkiem, będę budował prysznice i toalety. I tutaj jest też szambo wkopane. Tu jest szambo, 5000 litrów szambo wkopane, zwany septic tank. I jest, także jest też poprowadzona rura, która jest do głównej kanalizy, że to, co jakby jest, będzie się przelewało, idzie na ulicę do kanalizy. I tutaj w ten zbiornik wlałem 5000 litrów wody, żeby go po prostu nie wypchało do góry. Tak się powinno zrobić i żeby też jak zasypuję piaskiem, żeby była kontra ze środka.
I widzicie, taki to jest domek. Domek pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda, jakie mamy plany. Na razie tutaj utwardziliśmy wszystko wokół domku. Zbudowałem też jakby bramę. Bramy nie było, zbudowałem ją sam. Jestem stolarzem z zawodu, także nie jest to dla mnie aż takie trudne. Materiały, powiem Wam, są bardzo drogie. Drewno jest cholernie drogie. Także tutaj poszerzyliśmy, bo tu był bardzo wąski wjazd, poszerzyliśmy go. Słowa jest z taką wnęką, żeby od głównej ulicy po prostu wjechać i nie stać na niej. A tam w tle jest Monsanto. Jak zgooglujecie sobie Monsanto, to zobaczycie, tam nagrywano ostatnio House of Dragon, któryś epizod. Można sobie zobaczyć na YouTubie. Przepiękna miejscówka, wioseczka na samej górze, wszystko za darmo, za nic się nie płaci, żadnego wstępu. Na samej górze jest ogromny, piękny zamek, no po prostu dech w piersiach zapiera, widok 360 stopni. Jest fajna restauracyjka, pubik u góry, można sobie posiedzieć na zewnątrz, wejść na samą górę i pijąc sobie napój, piweczko, kaweczkę, jedząc jedzenie, no macie widok 360 stopni. Pokażę Wam to miasteczko w innym odcinku, ale jest naprawdę pięknie. Widzicie, te kamienie były tutaj wysunięte, taka bramka tutaj była. To są nasze roślinki, które na razie trzymamy w doniczkach w cieniu tutaj i podlewamy. Powoli sobie zbieramy. No i idąc teraz tutaj wzdłuż drugą stronę, nie dokończyłem chyba też, także miesiąc czasu szukaliśmy tej farmy, złożyliśmy ofertę, oferta została zaakceptowana, no i później cała papierologia, wszystko praktycznie trwało przez następne prawie 2 miesiące. Przyjechaliśmy, później podpisaliśmy umowę, jaki jest koszt tego, no 2100 był podatki, plus adwokat bierze 800 euro, 870 chyba euro i 80 za pierwszą wizytę euro. Także łącznie około 4000 euro opłat, plus te 35 000 za farmę. Także myślę, że naprawdę 35 000 za 2-hektarową, 1,8 hektara farmę to nie jest dużo, bo w tej cenie u mnie w mieście, w Polsce, w Pomorskim, to można kupić paroarową działkę tak naprawdę, gołą działkę. A tu mamy 2 hektary z domkiem, przepiękne widoki. Tam w tle góry, jeszcze śnieg jest na górach u góry, jeszcze nie stopniał. No jest tu przepięknie, naprawdę dech w piersiach zapiera. I tutaj jest następna olbrzymia studnia, którą też trzeba oczyścić. Zobaczcie, jest olbrzymia, ma około chyba 6 metrów. Okrąg jest około 6 metrów, może nawet więcej, może z 10 metrów. Ale jest olbrzymia i też jest tu około 3-4 metrów wody. Też trzeba podmurować wyżej, pokrywę założyć dla bezpieczeństwa. Wiadomo, ktoś będzie odwiedzał, żeby tu przypadkiem ktoś nie wpadł do tej studni. I tutaj idąc wzdłuż dochodzimy do sąsiada. Sąsiad też tu otwiera restauracyjkę z boku. Bardzo fajny, rozmawia po angielsku, poznaliśmy go. Miał już tą restauracyjkę w tamte wakacje i teraz znowu na wakacje chce otworzyć, tylko na rezerwację. Tutaj już wsadziliśmy drzewko sosnowe. Zobaczymy, czy się przyjmie. Mówię, za dużo drzewek na razie nie sadzimy, bo chcemy zobaczyć, czy się to, co wsadziliśmy, się przyjmie.
tu wsadziliśmy jedno drzewko sosnowe, chyba 3 drzewka sosnowe gdzieś tu posadziliśmy, tak, tam jest drugie. Że widzicie, farma jest ogromna, jest na niej naprawdę dużo do zrobienia. Chcemy gdzieś tu kurki zrobić, ogródek warzywny, owoce, mamy wodę, będziemy mieli solary, oprócz tego co mamy teraz na karawanie. Chcemy jeszcze solary mieć, żeby nie być, możemy się podłączyć do wody i do prądu, ale nie chcemy. Chcemy być samowystarczalni, mieć własne źródło jakby energii. O, i tutaj następne drzeweczko sosnowe posadzone. Wygląda kiepsko na razie, ale miejmy nadzieję, że do następnego roku się rozwinie. Tu jeszcze mam trochę krzaków. To te krzaki, które tu zostały, to są małe w porównaniu z tym, co było na całej posesji. Tu jak widzicie, u sąsiada jest pięknie, traweczka, drzewka oliwne. Dlatego wydaje mi się, że ta posiadłość jakby odstraszała potencjalnych klientów, dlatego że właśnie ludzie nie widzieli potencjału w tym. Nie widzieli jakby to, co można tu zrobić ciężką pracą. Dlatego cena była też, wydaje mi się, niższa. Bo jak widzicie, jak to pięknie wygląda, na przykład u sąsiada, gdzie jest traweczka, drzewka oliwne posadzone. No wygląda to ślicznie. Także tu te krzaki jeszcze są do wyrwania. Tu akurat nie mamy takiego aż zagrożenia pożarowego, bo jak widzicie, jesteśmy otoczeni farmami, górami, nie ma tu aż tak lasów naokoło, ale jeżeli kupujecie coś i jest na przykład dużo lasów naokoło, to bardzo duże zagrożenie w Portugalii jest pożarowe i musicie się z tym liczyć, że mając taką farmę, musicie zadbać o to, żeby ona była przed sezonem letnim wyczyszczona, bo inaczej możecie dostać mandat od straży pożarnej, od urzędu miasta, bo wiem, że to sprawdzają, czy kupując jakby zobowiązujecie się, że będziecie czyścić i zapobiegać temu, żeby pożar się nie rozprzestrzeniał. Tutaj wszędzie rosły dzikie róże, Frank nam je powyrywał koparką. Jeszcze trochę zostało, muszę to wszystko rozgrabić, popalić. Widzicie, tu wzdłuż u sąsiada żywopłotu jeszcze rosną te dzikie róże. Nie chcieliśmy ich na razie usuwać, żeby zachować tą prywatność jakby. Także ta kępka krzaków tutaj jeszcze jest do zlikwidowania. Ale tutaj jest jakby niżej trochę i na pewno tu będziemy chcieli jakiś ogródek zrobić, bo tam, gdzie rosną róże, jest dobra ziemia i to widać, że tu jest ziemia lepsza, jest trochę niżej, trochę bardziej mokro tutaj jest. Tam jest wyżej, jest bardziej sucho. I to jest cała ta posesja za 35 000 euro. Także zapraszam. A, jeszcze poczekajcie, jeszcze Wam pokażę, co my tutaj nabroiliśmy. Powiem Wam, ostatni tydzień było po 30 stopni, mamy kwiecień, jest po 30 stopni, w tym tygodniu trochę niżej, zeszło do 25. Ale to jest nic, bo latem jest tu 45-50 stopni, także możecie sobie wyobrazić. Trochę będzie to Sahara bez drzew tutaj. Będziemy musieli się przygotować. Widzicie, są jeszcze takie korzenie, które muszą być wyrwane. To wszystko jest tu do wyrwania. I tutaj kawałek od domku, już Wam pokazywałem, będziemy robić taki naturalny basenik. Na razie nie za duży. Nie wiemy jeszcze jak go wykończymy. Można kupić taką folię EDPM, to się nazywa. To jest taka folia, guma, ale koszt tego jest dosyć duży, bo koszt na takie coś małe to nie jest wcale duże, to jest mały basenik.
to jest około 3000 euro. Także myślimy może, żeby kupić takie coś, to się nazywa bentonite, sodium bentonite, coś takiego. I to jakby się z ziemią miesza i robi taką membranę, że ziemia nie przepuszcza wody. I koszt tutaj byłby 500 euro, także jest też zachowane wtedy naturalne, że byłoby to naturalne. Posadzilibyśmy tylko roślinki. Ten basenik mniejszy to jest jako filtrowanie. Tu by się wsypało kamyczki, roślinki i ta woda by non-stop się filtrowała. Tak samo tutaj na brzegu będą kamyczki. Tu będą kamyczki, także ta woda będzie się cały czas filtrowała. Polecam Wam kanał YouTube bodajże Holz, naturalne baseny. I tam on fajnie tłumaczy, jak można zrobić basen naturalnie, bez nawet pompy i woda sama przez słońce filtruje się przez kamienie. Jakby słońce powoduje, że woda się jakby cały czas jest w ruchu i filtruje się przez te kamienie, przez te roślinki i nie trzeba dodawać żadnych chemicznych rzeczy do basenu. Także taki jest nasz plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wy też zobaczycie, tu już widzicie, zebraliśmy trochę na kupę tych krzaczorów. Będziemy to palić. Także co jeszcze? Tak, najważniejsze, jak przyjeżdżacie do Portugalii z planem kupienia czegoś, na pewno jest NIF number, tak zwany numer podatkowy. Bardzo łatwo się go wyrabia. Idzie się do urzędu takiego podatkowego, bierze się tam numerek. Najlepiej pójść z samego rana. Nam powiedziano, że trzeba tam iść, umówić się na wizytę. I my tam poszliśmy, wzięliśmy numerek. Oczywiście nikt nie rozmawiał po angielsku, wszyscy po portugalsku, ale jakoś z translatorem sobie poradziliśmy. Tłumacz w telefonie. Wzięliśmy ten numerek i fajnie, że byliśmy z samego rana, bo bez problemu nas przyjęli. Znalazł się tam jeden pan, który coś mówił po angielsku. Okazało się, że nie ma problemu. Na miejscu wyrobili nam ten NIF number dla mnie i dla żony. Powiedzieli, że musimy mieć adres. My adresu jeszcze nie mieliśmy. Ale powiedzieli, no dobra, to dajcie adres angielski, który macie. Nie wiem, czy to zawsze będzie tak u każdego działało, bo tutaj, uwierzcie mi, każdy urząd, każde miasto to są różne zasady czasami. Słyszałem, że musisz mieć adres portugalski od kogoś na przykład, żeby Ci poświadczył. Nam zaakceptowali angielski, powiedzieli, że jak zmienimy sobie tutaj na portugalski, to żebyśmy przyszli po prostu i zmienili. I tak zrobiliśmy. Jak kupiliśmy farmę, wszystko zostało zaakceptowane. Poszliśmy tam jeszcze raz, zmieniliśmy adres bez problemu. Także ten NIF number jest potrzebny Wam do zakupu farmy. I też wiem, bo później agencja jakby nam powiedziała, że bez problemu oni to załatwiają. Pomagają też w załatwieniu konta w banku. Konto w banku nie jest na początku tak potrzebne. Wszystko można załatwić Revolutem albo transferem z banku. Nie jest to żaden problem jakby. W tym odcinku to już wszystko. Żegnam Was z moim pieskiem Scooby i zapraszam do oglądania. Jeżeli Wam się podoba, subskrybujcie, lajkujcie. Scooby, powiedz subskrybujcie i lajkujcie. Na razie, trzymajcie się. Pa, pa.